Brenn mud inis na rialacha a bhain le hanamokul a thusaín ar chunsan, agus a leanan na réimh ocail himplí Thar agus Leanan séimhú Thar nar hagan anamokul a bhfuil brí chinsa leis in dhé. Agus ní leanan séimhú Thar nar hagan anamokul in dhé a bhfuil brí generalta leis. Chuirn tú séimhú ar C, D, F, G, S agus T tar éis Déanamh mo cleachta beag inis ar na rialacha seo. Ar cheart séimhú a chur na focail idir lúbíní. Tá Thar bhí caite eici a gunamara. Bhí agla orm go ditteach sí thar bord. Cá me chuirteach ar an tríal tomána leis an údarás thábháilteacht ar bhóthra an tachtain seo. Bé mé ar ais cháisc. Bhí an scunán sin thar bár. Raunáin mar a thar bhuréad go cínte. Bé mé ar ais chrúnóna. Rinne mé tagart den bhile bhí chumas san aiste.